Soğuk bir Berlin gününden merhabalar. Bu videoda Berlin'in en güzel ve en turistik yerlerini gezeceğiz. İyi seyirler şimdiden. Bu karşıda gördüğünüz araba Trabant markası. Bir zamanlar Doğu Almanya'da insanların sıraya girip belki 4-5 sene sonra sıra geldiğinde sahip oldukları araba. Karşıda kırmızı tuğlalarla dikkatimizi çeken bina Rotes Rathaus, yani Kırmızı Belediye Binası. Burası Almanya'nın birleşmesinden sonra da bir süre belediye binası olarak kullanılmış. Berlin'in en yüksek yapılarından biri Televizyon Kulesi. Aslında arkadan çok güzel bir müzik çalıyordu ama telif yememek için silmek zorunda kaldım. İnşaat işinde çalışan bir kadın heykeli. Belediye binasına girme kararı aldık. Bakalım içerisi nasıl. Bu bina 2. Dünya Savaşı'nda tamamen yıkılmış ve sonradan tekrar inşa edilmiş 50'lerde. Vitraylarda da komünizm dönemi yansıtılmış çalışan işçi figürleri var. Kırmızı Belediye binasını bir de Lego'dan yapmışlar. Yanındaki ekrandan da yapım aşamalarını görebiliyorsunuz. Bu salonda da Berlin'in semtlerinin armaları yer alıyor. Bir sonraki durağımız Marx Engels Forum. Buradaki heykeller 1980'lerde yapılmış. Karl Marx'la Friedrich Engels'in heykelleri. Her ne kadar duvar yıkılmış olsa da bu heykelleri buradan kaldırmamışlar. Uzaktan bir sarayı andıran Berlin Katedrali'ndeyiz şu an. Burası 1900'lü yıllarda yapılmış. Berlin'in en büyük protestan kilisesi olan bu yapı tabii ki 2. Dünya Savaşı'nda zarar görmüş. Ancak sonrasında restore edilerek eski haline kavuşturulmuş. Berlin Katedrali'ne girmek istemedim. Giriş ücreti 10 euro. Bugüne kadar da yeterince katedral ve kilise gördüm Avrupa'da. Şehri gezmeye devam ediyorum. Berlin'de bence görülmesi gereken müzelerden biri de Pergamon Müzesi'ydi. Ancak şu arkada gördüğünüz müze yaklaşık 2043 yılına kadar kapalı olacak. Burası Müzeler Adası olarak geçiyor. Burayı gezerken birazcık bu Pergamon Müzesi'nin hikayesini de anlatayım. Evet, şu an Altes Müzesi'ndeyiz ama ben gene hikayeyi anlatmaya devam edeyim. Bu Pergamon Müzesi adını Bergama sunağından alıyor. Bu sunak milattan önce 2. yüzyılda Zeus'a adanmış bir sunak. Ve sunağın üstünde çok bilinen bir friz yer alıyor. Tanrılar ve Devlerin Savaşı. İşte bu sunak bildiğiniz gibi Osmanlı döneminde yerinden sökülerek Almanya'ya getirilmiş. Biliyorsunuz birçok aslında antik eserimiz Avrupa'nın farklı ülkelerinde müzelerde maalesef sergileniyor. Ve Bergama Antik Kenti'ne gittiyseniz sunağın o boş yerini orada görüyorsunuz. Bu da insana bir üzüntü veriyor. Ben Pergamon Müzesi'ne 2006 yılında Viyana'da Erasmus öğrencisiyken Berlin'e gelmiştim ve o dönem ziyaret etmiştim. Sonra da bir daha gelme fırsatım olmadı müzeye. Ve sunağı ilk gördüğümde çok duygulandığımı bugün bile net bir şekilde hatırlıyorum. Pergamon Müzesi'nde aynı zamanda Babil'in asma bahçeleri, biliyorsunuz dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul ediliyor.
Onun da giriş kapısı olan İştar kapıları bulunuyor. Müze adası bu şekilde kurgulanmış. Burada birbirine yakın 8 müze yer alıyor. Bunlardan istediklerinize ayrı ayrı bilet alabilirsiniz. Ya da Berlin'de böyle 1 günlük, 2 günlük, 3 günlük biletler oluyor. Onlarla da daha uyguna geliyor bu müzelerin girişi. Az önce müzede neredeyse ceza yiyordum. Çekim yaptığım yere çıkmak yasakmış. Ben de bilmiyordum çünkü kapılar açıktı ve orada bir sürü insan fotoğraf, video çekiyordu. Sonra güvenlik görevlisi gelip hepimizi indirdi. Neyse ki herhangi bir ceza kesmeden hallettik sorunu. Bir sonraki durağımız Neue Wache binası. Şimdi burada önemli bir heykel var, onu göreceğiz. Girişinde Türkçe açıklama da yer alıyor. Buradan detaylı olarak okuyabilirsiniz. Bu alanda yıllar içinde farklı heykeller yer almış. Ancak bu en son heykel anne ve ölü oğlu heykeli. Ve buradaki heykelde savaş mağdurlarına, şiddet mağdurlarına adanmış bir heykel. Gerçekten çok acı. Şöyle kocaman bir mekanın içinde işte bu acıyı bu şekilde simgelemişler. Alman opera binası karşımızda. Buranın da biletlerine önden internetten bakıp burada güzel bir gösterim izleyebilirsiniz. Sağ tarafımızda Humboldt Üniversitesi. Evet, üniversite okumak isteyen gençlere ben de Almanya'yı öneriyorum. Bence birçok anlamda mutlu olabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz bir ülke. Ampelman mağazasındayız. Burada girişte bizi farklı ülkelerin trafik lambaları karşıladı. Videoda da gördüğünüz bu yaya ışıkları Doğu Berlin'in simgesiymiş bir zaman. Ve onlar hala değiştirilmemiş. Yani bu trafik lambasını görüyorsanız bilin ki Doğu Berlin tarafındasınız. Bu bulvarın adı Ihlamurlar altında. Unter der Linden. Gördüğünüz gibi ıhlamur ağaçlarıyla süslenmiş bir yer burası. 1700'lerde yapılmış. O zamanki Prusya Kralı döneminde. Şimdi de işte sağlı sollu bilinen müzelerin olduğu, dükkanların olduğu hem bir alışveriş caddesi hem de bir turistik caddeye dönüşmüş. Bir yandan da inşaatlar devam ediyor. Bilmiyorum söylediklerimi ne kadar iyi duyabildiniz ama 1,5 kilometrelik bulvar yıllar içinde hem entelektüellerin hem de aristokratların buluşma noktası olmuş. Berlin'deki yürünebilecek en güzel rotalardan biri de burası. Burada Avrupa Birliği'nin çalışmaları hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Avrupa evindeyim şimdi. Fotoğrafınızı çekip altına da mesaj ekleyip panoya gönderebiliyorsunuz. Unter der Linden'in sonunda Brandenburg kapısı var. Bu kapı da yine aynı kral tarafından yaptırılmış zamanında. Şehrin güzel sembollerinden biri burası. Ancak şehir ikiye bölündüğünde tabii ki bu kapı da şehrin bir tarafında kalıyor. Ve Berlin Duvarı'nın yıkıldığı gün bu kapının da çok ikonik fotoğraflarını çekiyor gazeteciler. Diğer birçok yapı gibi savaşta hasar gördüğü için bu kapı da restore edilmiş. Şu arkada gördüğünüz bina Alman Federal Meclisi yani Bundestag. Buradaki cam kubbeyi ziyaret edebilirsiniz. Size tavsiyem biraz önceden
rezervasyon yapmaya çalışın. Çünkü çok yakın tarihte gitmeye karar verirseniz boş gün veya saat bulamayabilirsiniz. Ben şu ana kadar hep böyle plansız geldiğim için daha henüz orayı ziyaret edemedim. Brandenburg kapısından 3-4 dakika sonra Holocaust anıtına geliyorsunuz. Burası da 2. Dünya Savaşı'nda katledilen 6 milyon Yahudinin anısına yapılmış. Buradaki taş blokların hepsi de farklı boyutlarda. Burada 2711 tane beton blok bulunuyormuş. Yürüyerek Potsdamer Platz'a geldik. Burası yine Berlin'in ünlü meydanlarından birisi. Berlin Film Festivali ile biliniyor. Ve aynı zamanda 1924 yılında dünyanın ilk trafik ışıkları bu meydanda kurulmuş. Karşımızda Bundesrat var. Almanya'da farklı eyaletler var. Yani aslında bir eyalet sistemi var Almanya'da. Bundesrat da bu eyalet temsilcilerinin katıldığı meclis. Onların da ayrı bir meclisi var, yani karar alma mekanizması var. Bunlar hep vatandaşlık sınavı soruları. Eğer hazırlanan varsa şimdiden bu bilgiyi de cebe atmış olun. Şu yukarıda gördüğünüz tabelanın bir tarafı Amerikan askeri, bir tarafı Sovyet askeri. Şimdi burası Batı Berlin oluyor. Burada hatta yazıyor Amerikan bölgesini terk ediyorsunuz ve karşı tarafta Doğu Berlin olmuş oluyor. Berlin her ne kadar ikiye ayrılsa da Doğu Batı diye aslında 4 bölgeye ayrılmış. O dönem işte Sovyet bölgesi Doğu ve Batı bölgesinde İngiliz, Fransız ve Amerikalılar kontrol ediyormuş. Burası aynı zamanda popüler bir fotoğraf noktası. Ve bu da o dönemden bir fotoğraf. Checkpoint Charlie'nin yakınında bir hediyelik eşya mağazası var. Ve bu taşların Berlin duvarından olduğunu söylüyorlar ve satıyorlar. Ben de yıllar önce Berlin'e geldiğimde bu taşlardan birini almıştım. Ufak bir tanesini. Artık ne kadar doğrudur bilmem ama o taş hala evde duruyor. Birazdan Avrupa'nın en büyük Yahudi müzesini gezeceğiz. Burada Yahudilerin hem kültürünü hem tarihini hem de Holocaust'u anlatıyorlar. Bu gördüğünüz Geniza konteyneri Yahudilik inancına göre kutsal metinler çöpe atılmıyor ve bu konteynerlerde toplanıp sonra imha ediliyor. Buradakiler de sadaka kutularıymış. 3 katlı bu müzeye giriş ücretsiz, kalıcı sergiler için. Ünlüler duvarında Yahudi kökenli ünlü kişiler yer alıyor. İşte Freud, Kafka, Einstein, Amy Winehouse gibi dünyaca ünlü birçok isim yer alıyor. Bugün de böyle bitti. Video uzun olduğu için ilk günü ve diğer günleri ayrı yüklemeye karar verdim. Hava da soğuk, yorulmuşum. Bu akşam oteldeyim artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.